êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul hlăm găp khăp iêng găp dôk ih hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh diih kâo knŭk kna Yuăn klin ñu čiăng snăk tlaih hdră bhiăn kơ ƀuôn čar gŭm dua ñu, ñu pia dŏ hdră bhiăn CPC. Ƀiădah ai amâo thâo tlaih ôh. Si thâo tlaih, ih dlăng kơ hruê anei, pă čô lŏ mă dơ̆ng. Anăn jing msĕ si drei ƀuh phung ayŏng amai adei drei đăo khuăl êngiê hjăn. Ƀuôn Sŭt Mdrang, ƀuôn Sŭt Mđưng digơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn kơ klei ñu mă. Kâo lač ñu mă ti Việt Nam dih. 5 mnĭt, ênŭm ênap leh ti anei, thông tin. Djiê hĕ, hdĭp hĕ. Hlei pô bi mdjiê thâo jih. Snăn yơh, si ñu dưi tlaih hlăm hră jŭ kơ ƀuôn čar gŭm msĕ si snăn, amâo dưi tlaih ôh. Snăn ñu lač ti anei msĕ si snei. USCIRF tiếp tục đặt Việt Nam vào danh sách đề nghị đặt vào CPC vì tăng cường đàn áp các tôn giáo độc lập, đặc biệt là các hội thánh Tin Lành tại gia tại Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, arăng bi kƀĭn prŏng anei. Snăn knŭk kna Việt Nam ñu nao mtam. Ih ñu čiăng lĕ, ih kâo drei thâo yơh. Brei lăm lui hĕ hdră mđua ñu dŏ hră jŭ. Ñu pia hdră bhiăn kơ klei soh ñu čhĭ mnuih, leh bi mdjiê khua pô mtô, leh mă krư̆ phung msĕ si drei ƀuh, nhà báo độc lập truh kơ 35 čô, ƀuh yơh. Kơ čar Trần Ngọc Thành ih mĭn lah. Lăm lui hĕ. Leh anăn lŏ tiếp tục tài trợ prăk mah kơ ñu dơ̆ng. Ngân hàng Thế giới ñu dưi nao ngoại giao, bang giao. Ngăn điêu mă ngăn hnuă brei. Yuăn lač viện trợ không hoàn lại. Dŏ anăn mtam ñu čiăng ih ƀuh yơh. Leh hdŭm mta răng hao klei. Msĕ si aduôn aê lač kơ ñu. Liên Hiệp Quốc lač, Mi lač, bỏ ngoài tai. Ih ƀuh yơh. Ih kăm ghă Đêga đăo Aê Diê anei. Ih bi mdjiê Đêga anei. Ih mă lăn ala djuh ñu anei. Amâo hmư̆ ôh, amâo mđing ôh mtam. Či thâo mă klŏ prăk, klŏ mah dih ih ƀuh yơh. Ƀiădah bi klŏ prăk klŏ mah arăng dưm leh luật hdră bhiăn CPC. Arăng đóng băng jih leh ngân hàng arăng amâo lŏ giải ngân kơ ñu ôh. Ñu dưi mâo mă, ñu amâo lŏ mâo ôh, ñu chao đảo yơh, ñu vỡ nợ yơh, ñu đổ bể nợ yơh, hruê anei msĕ si giám đốc dŏ SMB ngân hàng Sài Gòn, Trương Mỹ Lan arăng mă yơh, ih ƀuh yơh. Si ngă, tình hình yơh, 27 tỷ đô. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ih dlăng hơăi mang, hdră bhiăn CPC amâo ôh yuôm snăk ưn. Snăn kơ lĕ phŭn klei anei, diih kâo drei thâo, mlăk kơ Y Quynh Ƀuôn Dap mơh. Y Quynh ngă kơ Việt Nam, hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế, ñu lač ih ƀuh yơh. Yơh mơh. Ƀiădah ya dŏ mnuih gơ̆ ngă, či čih báo cáo đuč. Y Quynh čih, Y Pher čih, leh Arôn Êban čih, mơĭt phung hmei thu thập bằng chứng, chứng cứ dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam, ban nao kơ đặc phái viên Liên Hợp Quốc. Quá trình arăng thăm dò thực tế ñu tlưh yơh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Anăn ñu lač Y Quynh bi mdlưh knuih kơhưm ñu. Yuăn lač mua danh 3 vạn, bán danh chỉ có 3 đồng, ñu ăl snăk kơ Y Quynh. Ñu čiăng mă Y Quynh, čiăng ngă jhat, čiăng bi mdjiê Y Quynh, pirate ñu lač. Aduôn aê lač amâo djŏ ôh, kmiâo dôk yơh. Msĕ asâo leh čiêm, msĕ hŏng kra anăn Yuăn klin. Mluk snăk găp djuê pô lač. Mluk. Mluk čŭk eh. Mluk ƀâo eh bip kơ đeh čhul. Mâo bruă ôh, tlao dih knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Snăn hruê anei lŏ dơ̆ng ih dlăng wĕ. Si ñu srăng jing hruê arăng phat kđi anei yơh lŏ mă leh ƀuôn Sŭt Mđưng đăo kơ Aê Diê pă čô. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač tinei. Đồng thời chỉ ra những tôn giáo quốc doanh, quốc doanh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač, đồng thời chỉ ra những tôn giáo quốc doanh công cụ của chính phủ Cộng sản Việt Nam sử dụng để đàn áp, ép buộc các tôn giáo độc lập phải gia nhập tổ chức tôn giáo quốc doanh. Ƀuh yơh. Ñu lač hlăm hdră bhiăn atŭt 18 kbŭt čar gŭm klei đăo êngiê. Ƀiădah ih ƀuh êngiê mơh. Ih đăo truyền giảng phúc âm, ih Êđê, ih đăo kơ Fulro. Fulro ya thŭn ñu jih, năm 92 nao čar Mi leh. Ih đăo kơ Prăng, ya thŭn Prăng jih, Prăng David năm 54. Ih đăo kơ Mi, ya thŭn Mi jih, thŭn năm 72 cuốn cờ về nước. Ih ƀuh yơh jih jang. Amâo djŏ ôh. Ih đăo kơ Mi, ih đăo kơ Prăng, ih đăo kơ khăn yang ƀuôn Fulro ñu lač mă hĕ. Krư̆ hĕ. Ti dŏ ñu brei đăo. Đăo msĕ si knuă cộng sản anăn ti ƀuôn Nia Sah, ti Dak Lak mơh gơ̆, kỳ ban hŏ knuă ñu yơh anăn. Si sô mtam anăn. Adei Bác Hồ mtam arăng iêu ñu kơ hmư̆ phung lač. Ti Mdrak ti, Y Chal Ƀuôn Yă, Y Anh Manoah. Adei Bác Hồ mơh anăn. Ih ƀuh yơh. Leh ti Gia Lai dih. Siu Kim, Siu Kam, Siu Kuak kơ anăn. Ăt adei Bác Hồ mơh đăo kơ phung anăn. Bi phung anăn si ñu pia. Anăn yơh jing phung knuă gơ̆ đuč, ih răng hŏng ih nao hŏng ñu. Leh ih theo dõi, ñu blŭ ih thâo yơh, si Y Anh Manoah, boh ƀiêk kơ hiêk kang, ih nao giăm ñu ih ƀuh yơh. Ih thâo mtam yơh. Tơdah ya klei ih mâo, ih knŏng Yuăn ngă ih drao, ñu tlưng ih ba lĕ anăp ih drao. Snăn phung ƀuôn ƀơn gơ̆ ñu iêu sinh nhật anak gơ̆, gơ̆ mtô dŏ cuộc đời Chúa Giêsu. Gơ̆ lač ƀơ̆ng huă sang ñu amâo lač ôh mơ̆n ah. Ƀơ̆ng huă anăn huă quan Yuăn ñu či ngă ih drao kơ pô kâo amâo nao. Tiŏ găn yơh ñu lač, kâo amâo lač anăn wăt phung ƀuôn Bik wăt anăn tlâo pă čô tiŏ, si tiŏ êmô tiŏ ƀâo kâo đuĕ wĭt yơh gơ̆ lač. Ƀuh yơh, snăn yơh kâo ƀuh, Y Anh răng hŏ. Mâo bruă ôh. Snăn yơh jih jang si ngă dŏ knŭk kna Cộng sản Việt Nam brei nao. Anăn ñu lač đồng thời chỉ ra những tôn giáo quốc doanh, công cụ của chính phủ Cộng sản Việt Nam sử dụng để đàn áp, ép buộc các tôn giáo độc lập phải gia nhập tổ chức tôn giáo quốc doanh. Lui jih jang klei đăo mkăn, msĕ ñu lač ya klei čiăng đăo êngiê, amâo brei lui jih. Đăo, nao đăo ñu brei đăo anăn. Tin Lành miền Nam Việt Nam, amâodah Tin Lành Việt Nam miền Bắc, amâodah Tin Lành, ñu pia anăn thuần túy, ñu brei. Ya ngă hàng tháng ih gom của cải vật chất ih, mă sa kdrêč hlăm pluh. Snăn ih srăng nao nộp kơ Tổng Liên Hội Cộng sản Việt Nam ti Hà Nội dih. Sa mlan dua amâodah sa blư̆, ih ƀuh yơh, ih đóng thuế kơ ñu. Djŏ mơh, anăn Hoa Kỳ là chính phủ Hoa Kỳ là tôn giáo quốc doanh, blei mnia jing, ih ƀuh yơh. Snăn yơh amâo mâo klei djŏ ôh. Ƀiădah jih jang klei anăn sĭt rơbôh, arăng lăm lui hdră bhiăn CPC mơh, amâo mâo, arăng srăng áp đặt chế tài trŏ hĭn. Ti anăp anei wa jai, jing lu mnuih ñu mă, lu mnuih ñu mdjiê. Leh anăn đến nỗi phung aduôn aê phung Mi Prăng hruê anei ñu ur brei kơ drei. Ñu ƀuh hjăn drei amâo mâo lŏ đăm ôh, amâo mâo lŏ dưi klam, amâo mâo dưi lŏ ênông ôh. Wăt ñu leh hruê anei. Snăn yơh, knŭk kna ñu pô, djuê ana ñu pô, leh toàn cầu arăng thâo. Hlei pô ur anei jing Mi. Ih ƀuh yơh. Ƀă hlei ñu ngă anei. Yuăn ngă kơ djuê ana Đêga. Snăn yơh, ti mmông msĕ si kâo lač, amĭ ama lač amâo lŏ hmư̆ ôh. Anak srăng bị trừng phạt, amĭ ama čăm yơh anei ñu, amâo mâo lŏ soh. Snăn mơh kơ klei čăm anei drei ƀuh leh. Čăm leh hruê 11 mlan 6. Plat, R15 leh, Êđê drei plat. Ƀiădah ka ôh, ka mđing ôh. Lŏ dơ̆ng anăp anei drei kăp dlăng. Kâo lač leh phương án B. Tơdah jih jang bruă ñu pia amâo mâo suôn sẻ ôh, amâo mâo êm đẹp ôh, Yuăn cứ khăng khăng như thế, ñu srăng tuh dơ̆ng yơh. Ñu srăng tuh. Ya ngă mông kơ ñu jih leh. Tơdah ih dôk nao snei, lăn čar ih, djuê ana ih, srăng răm rai jih mtam yơh. Snăn ñu khăm jih jang anak djuê ana Đêga sa ai mđrăm mbĭt. Drei phải nao, drei phải nao. Čiăng kơ aduôn aê mkra. Msĕ snăn, snăn kơ drei srăng mâo klei êngiê, mâo klei dưi. Djŏ ôh, drei dôk guôn, msĕ si boh hra luh. Dôk guôn, čơ, Yuăn lač čơ, čơ, čơ. Luh ti djiêu kăn ƀơ̆ng, ti điâo kăn ƀơ̆ng, ti hnuă kăn ƀơ̆ng, ti jơ̆ng kăn mă. Luh klă ƀơ gai lun mă mâo ôh kơ mĭn pula. Snăn ti ih kâo jih jang sa ai mđrăm mbĭt. Sa ai mđrăm mbĭt. Čŏng ai. Snăn kơ Yuăn ñu srăng rŭng, ñu srăng kdŭn đuĕ. Snăn kâo tuôm lač, tơdah 10 čô mâo msĕ si Y Quynh anăn. Yuăn klin ñu bi dih. Ñu bi dih. Ya ngă Y Quynh ñu čiăng kơ lăn čar sĭt. Ñu čiăng kơ djuê ana drei sĭt. Tui si kâo ƀuh kâo hŏ, kâo mthâo dê ƀuh. Yuăn anăn yơh, Yuăn klin ñu ăl snăk. Phung khôn, phung thông minh Đêga drei, Yuăn klin ñu lač mluk. Ñu čiăng hluê ñu. Ya dŏ ñu brei ngă ngă leh sa ih bih ih liêo anăn hlŏng djiê hĕ. Ƀuh ñu mni mơai mtam yơh. Ñu jiêk hĕ êa drao Jarai lač. Ngă hĕ êa drao leh. Ka djiê ôh ba bông ñu hơ̆k mơai. Ti anăp khôn lăm ya ƀak, ya ƀak sa lĕ ksơr kơ kâo tuôm nao leh lĕ ksơr. Ya ngă, kâo wĭt ti Kur, ƀuh arăng mă krư̆ anei wa, ñu nao mtam. Ih đăm krư̆ hŏ ñu lač muôn, đăm krư̆ ñu êlâo kâo êdei. Ƀuh ñu ƀak, ƀuh ñu ƀak ti nao. Kâo lač hluê ƀak lê. Ƀak, ƀak ih anăn, kâo lač. Ih ƀuh yơh. Ñu huĭ snăk, ñu pŭ mơai tăm yơh. Tê leh hră hrăp. Nao, thăm, sang thăm Trung Quốc. Wĭt brŭ hĕ boh tih leh ñu dua thual mŏk. Leh sui sui ruă tê djiê hĕ mnuih gơ̆. Ih ƀuh yơh. Ya mâo bruă. Snăn yơh, jih jang bruă Yuăn klin amâo mâo bruă ôh. Snăn yơh, Yuăn klin hruê anei. Aduôn aê srăng ƀơ̆ ñu brei drei dlăng. Sau 48 tiếng ñu srăng mâo kết quả. Tơdah jih jang amâo mâo suôn sẻ ôh ñu srăng mâo hdră mkăn. Drei kăp dlăng msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mnăng News. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adei. Lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưh kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang bang čar Đêga ñu.